Күндү оҕолорбутугар анаан Олоҥхо декадатынан Константин Аросин суруйбут Дьулуруйар Ньургун Боотур олоҥхотун көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Былыр-былыр орто дойду саамай ортотугар хаһан да хагдарыйбат оттоох-мастаах, элбэх күөллээх, олус уһун, киэҥ хочолоох сир баара эбит үһү. Бу хочо соҕуруу өттүгэр таас хайалар былыт курдук дьэндэһэн тураллар, онтон арҕаа өттүгэр араат байҕал долгуннара түллэҥниир. Хонуу саамай дьогдьойор саалыгар аал луук мас үүнэн турар. Мас чыпчаала үөһээ дойдуга тиийэ тахсаары гынан баран үөһээҥҥилэр өһүргэниэхтэрэ диэн, онтон силиһэ аллараа дойдуга киирээри гынан баран абааһылар кырыахтара диэн тохтообут. Бу кэрэ дойдуга аллараа дойдуттан алдьархай ааттаахтара сотору-сотору тахса сылдьан бу дойдуну үлтү кэһэр буолбуттар. Онуоха орто дойду дьонноро мустан сүбэлэһэн баран Дьылҕа Тойонтон маннык диэн көрдөспүттэр. Биһиги кэрэ дойдубутун, дьоммутун көмүскүүр улуу дуулаҕа бухатыыры түһэрэн бу дойдуга олохтооҥ. Онуоха Дьылҕа Тойон Ньургун Боотур уонна Айталы Куо диэн убайдыы балыһы ыыттарбыт. Оҕолор орто дойдуну олус сөбүлээбиттэр. Кинилэр бухатыыр оҕолор буоланнар олус түргэнник улаатан испиттэр. Биирдэ Ньургун Боотур бултуур сырыттаҕына балтын Айталы Куону аллараа дойду ааттаахтара уоран, талаан барбыттар. Ньургун Боотур көрдүү сатаан баран үөһэ олорор таҥаралыттан көрдөһөр. Онуоха үөһэ олорор Дьылҕа Хаан Тойон Сорук Боллур уолунан илдьит ыытар. Күн Эрбиэ диэн Сорук Боллур Ньургун Боотурга тиийэн маннык диэн этэр: Дьиҥэ, балтыйын Айталы Куону аллараа дойду бухатыыра Тимир Ыйыстаах Хара уоран барда, онон ох курдук оҥостоҥҥун балтыйын көрдүү бар. Ньургун Боотур Дьураа Хара атынан тус хоту ыстаннарар. Арай ол баран иһэн өйдөөн көрбүтэ, кып-кыһыл хаан курдук уулаах байҕал үрдүнэн Тимир Ыйыста Хара бухатыыр кини балтын илдьэ баран эрэр эбит. Ол баран иһэн маннык диэн саҥалаах буолбут: Дьэ, мин айыы кыыһын Айталы Куону уоран-талан илдьэ иһэн ыраах чугас дьоннорбут улахан урууга ыҥырабыт. Итинник саҥаран айаҕын муҥунан алларастыы турдаҕына, иннигэр Ньургун Боотур бухатыыр хорос гына түспүтүттэн соһуйуу бөҕөнү соһуйан Аа, бачах, атын күтүр кэлбит дуу? Дьэ, нокоо, миигин кытта хаһан туруулаһан суолбун туора турдуҥ? Айталы Куону аҕала оҕус! Инньэ гымматаххына кэһэтэрим курдук кэһэтиэм! Ньургун Боотур балтын Айталы Куону атыгар олордон баран дойдутугар ыытан кэбиһэр. Ат уот байҕал үрдүнэн көтөн, кутуруга субуруйан хаалар. Ньургун Боотур уонна Ыйыста Хара охсуһан бараллар. Бу икки бухатыыр ааттаах охсуһуулара тохтооботоҕуттан ыксаан айыы аймахтара Дьылҕа Тойоҥҥо үҥсэллэр. Дьылҕа Тойон икки бухатыырдары охсуһан бүттүннэр диэн дойдугутугар барыҥ диэн күн эрбиэнэн илдьит ыытар. Онуоха Ньургун Боотур маннык диэн харда тыллаах буолан биэрэр. Мин охсуһуубун уураппаппын. Кини мин дьиэбин-уоппун ыһан баар-суох балтыбын уоран-талаан барбыта. Онуоха тууран Тимир Ыйыс табааһы бухатыыра. Мин да уурайбаппын, бу Ньургун Боотур ойох ылан кэлбит кыыспыт былдьаан ылла, сирбин-уоппун ыста, онон иэстээн баран тэйиэм. Дьэ туран Дьылҕа Тойон кыыһыран маннык диэн дьаһайар. Охсуһуугун тохтоппот буоллаххытына, уот байҕал ортотугар баар очуос хайаҕа баран охсуһун. Ким хотторбут ол байҕалга түһэн умайыахтаах. Хатыырдар бэйэлэрэ да билбэттэринэн бу очуоска тиийэн хаалбыттар эбит. Арай туран уот байҕал умайан күлүбүрүү турар эбит. Сыыһа үктэннилэр да уот кутааҕа түһэн өлөр кутталлаахтар эбит. Бухатыырдар ону көрөннөр охсуһууларын тохтотоллор. Онуоха Ньургун Боотур көмөҕө эдьиийин Айыы Ымсуур удаҕаны ыҥырар. Эдьиийим Айыы Ымсуур удаҕан, ыраах буолларгын чугаһаа, үөһээ буолларгын намтаа, өлөр-хаалар күнүм үүннэ, кэлэҥҥин көмөлөс, тыыммын уһат. Онуоха Айыы Ымсуур удаҕан кыталык кыыл буолан көтөн кыырайан кэлэн, уот байҕал аттынааҕы хайаҕа кэлэн лаглас гына олоро түһэр уонна сымыыт курдук үрүҥ илгэни биһиги бухатыырбытыгар быраҕан кыыратар. Биһиги бухатыырбыт ол үрүҥ сымыыты айаҕар түһэрэн ыйыстан кэбиһэр. Дьэ биһиги бухатыырбытыгар күүһүгэр күүс эбиллэр, иҥиирдэрэ лыҥкыныы түһэллэр. Онтон туран ыйыстахара көмөҕө улахан эдьиийин Ытык Хахайдаан ыҥырар. Ытык Хахайдаан хара суор буолан көтөн кэлэн сутурук саҕа хаан бөлүөҕүн ыйыста хара айаҕар быраҕан кыыратар. Ыйыста хара хаан бөлүөҕү ыйыстан баран күүһэ-уоҕа киирэр. Икки бухатыыр күүһүрэн кыаҕыран өссө 10 төгүл омуннаахтык охсуһаллар. Дьэ туран үҥүүлэрин үлтү сынньан кэбиһэн баран кыһыл илиилэринэн киирсэн киирэн бараллар. Абааһы бухатыыра Ньургун Боотуру өрө көтөҕөн таһааран, уот байҕалга төбөтүн оройунан быраҕан истэҕинэ, айыы умсуурудаҕын дүҥүрүн тоһуйан биэрбитигэр Ньургун Боотур дүҥүргэ тура кэлэн түһэр. Биһиги киһибит ыйыста хараны харбаан ылан төбөтүн үрдүнэн эргитин кулахачытан баран уот байҕалга быраҕан кыыратар. Онуоха ытыкка хайдаан дүҥүрүн тоһуйан биэрбитин айыы умсуурудаҕын дүҥүрэ тэһэ үрэн кэбиһэр. Ол хайаҕас устун ыйыста хара бухатыыр уот байҕалга түһэн мэлис гынар. Ньургун Боотур атын ыҥырбытыгар ата Айталы Куону мэҥэһиннэрбитинэн иччитин иннигэр хорус гына түһэр. Тыыннаах ордубут дьон буолан үөрүүлэриттэн сыллаһыы, уураһыы бөҕө буолаллар. Кинилэр айаннатан биир киэҥ алааска киирэн кэлэллэр. Алаас ортотугар аал луук мас ыраахтан лаглайан турара көһүннэ. Бу дойдуга кинилэр сабыйа баай хотуну көрсөллөр. Ыраах сиртэн кэлбит айанньыттарга халлааҥҥа тиийэ эҕэрдэ буоллун! Дьэ, Ньургун Боотур айыы күн дьонун көмүскүүр аналлаах бухатыыр бэйэҕинэн тиийэн кэллин. Биһиги алдьархайга түбэһэн олоробут. Туйаарыма Куо диэн кыыстаахпытын Тимир Дьиһигистэй бухатыыр кэлэн күүһүнэн ойох ылаары олорор. Күн аайы ас көрдөөн айдаан бөҕөнү түһэрэр, сүөһүбүтүн-аспытын көҕүрэтэн аҕай эрэр, онон күн буол, ый буол. Ньургун Боотур Сабыйа баай хотун көрдөһүүтүн истэн баран маннык диэн саҥалаах буолар. Дьэ, этиэххитин эттигит. Күн дьонум көмүскэспэтэхпинэ аатым-суолум барар буоллаҕа. Бу балтыбын эһиэхэ хаалларабын, уһаппакка-кэҥэппэккэ баран быһаарсан кэлиэм. Көстөн турар хайаҕа өр гыныа дуу, Ньургун Боотур айаннатан дьигиһитэн тиийэр. Хайа үрдүгэр күн диэки көрдөххө, күнү күлүктүүр, көҕүстээх ый диэки көрдөххө, ыйы хаххалыыр дагдайбыт сарыннаах тимир абааһы күлтээн олорор эбит. Дьэ тойон дьиһигистэй, күүскүнэн өттөйөн күтүөт буолан дагдайан олороҕун дуу? Хаһан аллараа дойду абааһыта орто дойду кыыһын ойох ылбытай? Эрэй аҕыйах эрдэҕинэ дойдугар төнүн! Ха-ха-ха, эн бу быкаайык буолан баран санаата күүһүн саҥата кыһыылааҕын, эрэйдээх эн миигин хаһан кыайааргын? Өр-өтөр буолбата, бухатыырдар охсуспутунан бараллар. Ньургун Боотур абааһы уолун тэптэҕин аайы тэмтэритэр, оҕустаҕын аайы бүдүрүтэн, сиргэ синньэри быраҕан өлөрөн кэбиһэр. Ньургун Боотур кыайыыны ситиһэн дьонугар төннөр. Сабыйа баай хотун Ньургун Боотуру үөрэ көрсөр. Чэ тоҕойуом, абааһы кирэ-хоҕо сыстыбыта буолуо. Биһиэхэ манна биир ыраастанар күөл баар, онно киирэн сөтүөлээ. Ньургун Боотур атыгар олоро биэрэр да өр гыммат, били күөллэригэр тиийэн кэлэр. Бу туох уу буоллаҕай диэн төбөтүн саҕа тааһы быраҕан, быраҕан көрбүтэ, тааһа үлтү ыһыллан хаалар. Дьэ бу күөлгэ сөтүөлээбит киһи өлбөт үөстэрин туһунан истэн билэр этим, инньэ диэн баран Ньургун Боотур төкүнүс гынар да сордоҥ балык буола түһэр. Дьэ доҕоор, дьиҥнээх өлүү дойдута манна баар эбит. Тимир сордоммутун тааска оҕус тоҕус буолар, сордоммут күнэ хараҥарар, тыына кылгыыр. Туох баар күүһүн мунньан сулбустанан тахсар. Өлүү уутуттан мүччү туттаран, дьэ киһи сэбэрэлэнэн, суунан-тараанан, сырдаан, үөрэн-көтөн Сабыйа баай хотуҥнаахха төннөр. Ньургун Боотур ырааһыраан, сырдаан кэлбитин кэннэ Сабыйа баай хотун өссө көрдөһүүлээх. Дьэ, Ньургун Боотур, биһигиттэн илин диэки бардахха, Күс Хаҥыл хотун, Түөнэ Моҕол тойон диэн олороллор. Ол дьон үчүгэйкээн Үөдүйээн Куо диэн кыыстарын Адьарай ааттааҕа Уот Уһутаакы бухатыыр уоран баран хаалбыта. Ол кыыһы быыһыы биһиги уолбу барбыта да төннүбэтэҕэ. Кинилэри быыһыы орто дойду дуулааҕы бухатыырдара барбыттара да сурахтыын сүттүлэр. Онон эрэлбит эн эрэ, оҕолорбутун быыһаатаххына эн эрэ быыһыан. Ити курдук Ньургун Боотур сорудах ылан айыы дьонун быыһыы айаҥҥа туруммута. Ньургун Боотур айаннаан иһэн эдьиийин Айыы Умсуурудаҕаны көрсөр. Айыы Умсуурудаҕын киниэхэ аптаах кымньыыны туттарар уонна кыталык кыыл буолан киэҥ халлааҥҥа көтөн кыырайа турар. Бу кымньыы баҕардаҕына куйах, баҕардаҕына батыйа буолар аналлаах эбит. Өр-өтөр буолбат, Ньургун Боотур муус байҕал ортотугар баар хайаҕа тиийэн кэлэр, бу хайаҕа аатырбыт уот уһутаакы олорор эбит. Бу туох ааттаах кыһыылаах тыллаах бухатыыр кэлбитэй? Дьэ, искин-үөскүн ибилик түөм, мөхсөн да диэн туһаныан суоҕа. Дьэ охсуһуу киэнэ омуннааҕа буолла, орулуур 30 күнү супту охсуһаллар. Ол тухары таҥастара алдьаммата, күүстэрэ эстибэтэ, уохтара хараабата. Икки бухатыыр сатаан өлөрсүө суохпут, маннык охсустахпытына аан дойдуну алдьатыахпыт диэн, сынньанан утуйа түһэн баран охсуһарга сөбүлэһэллэр. Дьэ ити курдук тыл-тылларыгар киирсэн иккиэн икки аҥыы утуйа бараллар. Ньургун Боотур утуйбакка уот уһутаакы холлороонугар киирбитэ үчүгэй үөдүйэн куо уонна күн дьирибинэ уонна күн айыы бухатыырдара кэлгиллэн тураллар эбит. Ити кэмҥэ уот уһутаакы ый 30 күнүн быһа утуйан баран уһукта биэрэр да, үчүгэй үөдүйээн куо олорор хоһугар биирдэ баар буола түһэр. Үчүгэй үөдүйээн куо бааһа уолун көрөөт, дамарылаччы ытаан бар. Манна биир бухатыыр киирэ сырытта. Кини уот уһутаакы мөлтөх куста кынатын тоһуппат, мөлтөх киһибит диэн барда. Ээ, ньыгы-ньыгыйыакпыан, миигин аһана олороохтуур эбиккин дии. Ол гынан баран Ньургун Боотуру өр гымматым буолуо. Уһутаакы өҥөҥнүү сатыы турдаҕына Ньургун Боотур баар буола түһэр уонна айыы далбар кымньыытынан уот уһутаакы түөһүн хайа охсон түһэрэр. Ити курдук Ньургун Боотур бухатыыр айыы дьонун адьарай ааттаах абааһы бухатыырдарыттан быыһаан балтын Айталы Куону илдьэ дойдуларыгар төннөллөр. Ити курдук айыы дьоно күн бүгүнүгэр диэри үчүгэй баҕайытык олорор үһүлэр.